Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma vaatan lähemalt, kuidas Civil 3D tarkvaras on võimalik alla võtta Maa-ameti veebiteenusest saadavat aerofotot. Varasemates videotes on seda tehtud InfraWorks tarkvaras, kuid siin Civil 3D tarkvaras on see isegi mõnevõrra lihtsam, kui me InfraWorks tarkvaras oleme teinud või pidime tegema. Mäletatavasti, kui ma selle info InfraWorks tarkvarast üle tõssin siia Civil 3D tarkvarasse, siis oli automaatselt all siin ka üks aerofoto. Ja ma lülitasin selle välja, aga võin selle uuesti korraks ka sisse panna. See oli Microsofti Bing kaardi serverist saadud aerofoto. Geomap on see kiirkäsk, panen Enter ja seejärel võtan näiteks seekord siit lihtsalt aarial ja see aerofoto on mul ilusti taustaks. Ja see, et ta on õiges kohas mul taustaks, seda reguleerib endiselt see, et mul on settings baan ja siin edit drawing settings, et ma olen õiges geograafilises koordinaatsüsteemis. Täpselt samad eeldused on ka Maa-ameti veebiteenuse kasutamisel. Hetkel ma seega lülitan jällegi selle vaikimisi aerofoto siit välja, panen off ja vaatame lähemalt, kuidas saame Maa-ametis sarnase fotokaardi alla võtta. Kuid olgu siin kohal kohe ka öeldud, et küsimusele mitte ainult selles aerofotos, aga Maa-ameti kaardi serverist on võimalik tegelikult väga palju erinevat infokihte alla võtta, kuid tõsi ta on, et Maa-ameti fotokaart on suurema detailsusega kui võibolla need vaikimisi, mida Civil 3D on kaasanud. Selleks, et ma saaksin Maa-ameti veebiteenusega ühendust, ma pean loomulikult olema võrgus interneti ühendusega ja kasutan Civil 3D-s nüüd alamkäsku map ja topelt V space. Kui ma esimesed tähed sisse trükin, siis tegelikult juba pakutakse mulle. Ja kui ma näen vastavat map V space, panen Enter ja seejärel ütlen on, kas siis hiirega või kohe Enteriga. Ning mulle puvatakse veel üks palett nimetusega Task Pane. Võin sellest nimest ikka välja tõsta, et võibolla on alguses natukene lihtsam jälgida, kui ta on siit selgelt eristuv. Ka sellel paletil on mitu erinevat paani. Ja osaliselt me puutume kokku ka teistes videotes selle paletiga. Aga siin hetkel ma klikin lihtsalt data nupul, ütlen connect to data. Seejärel ma saan valida väga erinevaid andmebaasidega liidestusi, aga üks viimaseid on siis add VMS connection. Saan anda sellele connection name, täiesti vabalt valitav. Seejärel ma pean panema veebilehe aadressi, kus kohas see veebiteenus asub, millega ma soovin siis liituda ja kust kohas seejärel saan alla laadida ka mingisuguse kaardikihi. Need siis sõltuvad teenuse pakkujast ja leitavad väga lihtsasti ka Maa-ameti veebilehelt. Panen selle veebilehe ette, mis siis kannabki nimetust VMS teenused. Ja kui ma kerin siin natukene alla poole, siis ma näen neid erinevaid kaardi rakenduse aadresse. VMS kaart, VMS hallkaart ja mind hetkel huvitab VMS fotokaart. Siit võib iseseisvalt lisaks lugeda, millised kihid siis vaikimisi nende linkide taga peituvad, aga hetkel huvitab mind see fotokaart, sest sealt ma saan kätte just nimelt ka fotokaardi kihi ortofoto näol. Nii et ma kopeerin selle aadressi siit, panen copy ja seejärel panen selle siia kasti, Ctrl V. Juhul kui ma olen juba korra seda kasutanud enda Civil 3D tarkvaras, siis peaksid need lingid jääma siia hüpikusse ka meelde. Näiteks mul on siin alus ja kaart varasemalt valitav ja tegelikult oli ka see fotokaart juba valitav. Oluline, et Maa-ameti VMS teenusega liitudes ma klikin ka õige versiooni numbri, selleks võiks olla 1.1 ja nüüd juba connect. Kasuta nime ja salasõna ei ole vaja panna, need jäävadki tühjaks. Klikin login, nüüd toimub päring Maa-ameti veebiteenusest, ma teen selle akna siit nurgas suuremaks ja ülemises kastis ma näen nüüd kõiki erinevaid kaardikihte, mida ma saan siis linnukesega valida, mis mind parasjagu huvitab, mida siia integreerida soovin. Hetkel huvitabki mind see ortofoto. Valin vastava rea ortofoto, klikin nupul Add to Map ja juba ma hakkan ka nägema, et see vastav fotokaart ilmub ka taustal minu projekti alla. Kui olen Add to Map peal klikkinud, võin vastava dialoogi sulgeda siit ülalt ristist. Ma näen, et niinimetatud Eesti foto, mis on siis vaikimisele nimetus, on siia kaasatud. Ja seejärel ma pean mudelit suurendama nüüd enda projekti asukohta. Hetkel ta on mul näha selle punase plönnina siin, et see on minu geolocation
Kui ma piisavalt hakkan suurendama, siis hakkab ilmuma siin Eesti kaart. Ja kui ma siis suurendan omakorda enda projekti asukohta, siis tegelikult peaks hakkama nägema siin ka seda graafikat või projekti infot. Aga hetkel on siis veel üks see probleem, et minu projekti info võiks olla üleval pool kui see kaart, mis tõttu see map base ma hoian vasaku tiirenupu all ja tiirin selle ette poole, ülesse poole. Selliselt tehes on nüüd mul selgemini näha, et all jookseb Maameti fotokaart ja projekti info ilusti selle peal. Seega ma võin selle task pane'i nüüd rahulikult kinni panna ja see Maameti fotokaart reguleerib enda detailsust lähtuvalt sellest, kui palju ma olen siis suurendanud vähendanud enda vaadet. Nii et see pilt läheb teravamaks, kui ma zoomin lähemale. Selliselt me saame kaasata näiteks ka lihtsamini võib-olla olemasolevaid komponente siit arvfotolt, mida siis disaini juures hakkame täpsustama. Muu hulgas on võimalik kontrollida ka näiteks selliseid hooneid, mida võib-olla infraworksi mudelis automaatselt näha ei olnud, või siis hoopis vaadata mõnda tühja krunti ja planeerida sinna ruumi planeerimisest lähtuvalt uued hooned, aga need siis juba parameetriliselt, ehk siis joonistades siin Civil 3D tarkvaras küll 2D jooned, aga nendele 2D joontele me saame külge anda erinevaid parameetreid läbi propertise paleti, selleks et kui ma selle info nüüd tõstan näiteks taas infraworksi, siis osatakse nende 2D joonte baasil luua ka 3D mahtusid. Aga sellest juba edasistes videotes teisendada 2D, 3D komponentideks.